Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suma lulla maqilla mataq llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayakamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan isqun punchaw mayo killa isqun punchaw mayo killa wawqillaykuna pallaykuna ña kaypiña tarikullachkanchik kunkam tumpata tapakur entonces bajollapi rimamusaq. Ah, más bien volumen apaykusunchik el máximo mamallay mama. Hukmantapas uyarikunqa, pero ya kaypiña tarikullachkanchik kay programallanchikwan. Kunan punchawkunapaqtaq kay Senami riki nimachkanchik parakuna hikutakamunqa. Huklawkunataqa lliw runturun chikchirun kay Quinua lawta, Winchu lawta, Tiklaw lawta. Huklawkunataq kay Huamangataq chayamunchu yanqa wayralla pukuspan ariki pasarun chaynan kachkan riki kay clima llumpay traviesollaña wawqillaykuna pallaykuna mana parejochachu sino atisqanta parakun atisqantaqa runtukun atisqantaqa usyakun atisqantaqa wayrakun imañaya pero niwachkaranchik riki kay yunka lawpaq yunka lawpaq principalmente kachkan riki kay chiri yaykuykamuy aw chiri yaykuykamuy chirimi yaykuykamuchkan chay chiri yaykuykamusqanwanmi justo riki kachkanchik tumpa kunka tapasqa wawqillaykuna pallaykuna tinqa pero hinatay programata rurasunchik ñam internetninchik solucionakurunña ri qayna punchaw internetpas castigaruwanchik pero hinatama lluqsirqanchik tipi tipitapas waya wayatapas pero kunanqa ña kachkan internetninchik riki completoña riki a veces chaynam maquinanchikwan perden riki simplemente tejochaykunamanta riki simplemente sitionman kutichaykachinamanta a veces chaynan riki pero chay kutichaykachiypas sasataqya manataqya ratuchallachu. Bien, chaynaqa riki chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kaywan qallaysunchik kay conteo de votos nisqan aschallapi rimachaykusunchik aschallapi. Conteo de votos nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan ya casi al 99.5%. Chaynañam kachkan kay conteo de votos ña faltachkan 5 por 0.5% challaña. Ahí está, 99. Entonces, quizá paqarinkama tukurunqakupas porque kay semanatam tukunan karqa hinaspami kay anuncianankuña karqa kay hamuq punchaw hasta 10 nichkami kunan 9piña kachkanchik. Entonces, justo plazota cumpliykullachkanku y hasta falta 0.5% chayna challañam. Chaypi mama Keiko ganachkan 17.17%, 2.864.334 votos. Y tayta Roberto Sánchez ñataq riki kachkan hina 2 millones wantaq, 2 millones mil ninraq 12%, 11.99, bueno, redondeando 12%. Kay Rafael López Aliaga igual 11.911%, ya qhipachallan qatichkan. Yaqa 20 votos chawan hinallam ganachkan wawqillaykuna pallaykuna hasta menoswanraq. 20wanraq hasta 25% o 17% chaynawanmi ganarqa Aliagata, pero manam haypanmanñachu, ya falta 5%. 5 pas menos challaña, 4.05% llaña faltachkan, 4.05%. Bien, entonces tukuchaykunanta riki suyaykusunchik chaypi riki anunciachkasunchik, pero kayqa conteo presidencial, wakiq conteokunaqa faltachkanraqmi, senadores kachkan al 83%, senadores regionales igual está a, bueno, cada uno, riki, cada uno, Limapi 92, Ayacuchopi no sé haykay kachkan, a ver kaypi tapuykusaq. Ayacuchota, Ayacucho está al 90%, mana 100%, mayqinpas kanraqchu Parlamento Andino, 87%, diputados igual 90, 80 y tanto, uf, faltachkanraq solamente presidencial tukuyta riki munachkanña, tukupayta munachkanña nichkanchik, pero falta 0.4 por 4 punto, imayna, 0.4, 0, claro, 0.404, 404, chica. Bueno, redondeando, 0.4%, 0.5%, ya, ya, chaynallaña falta. Ay, entonces, kimsa cifrawan riki sachakuchkasanchik rimayta. Bien, entonces, ahora sí, ya nos vamos a las noticias, información regional, nacional, wawqillaykuna, panillaykuna. Petro Perú, Petro Perumanta rimarisunchik, wawqillaykuna, panillaykuna, Petro Perumanta rimarisunchik. Petro Perú niwachkanchik riki, ña riki acordaykunku ampliaykuyta riki kay huk watatawan kay lote Z69 nisqanta, chaynapi mana kay Petro Perú paralizakurunanpaq. Chayta sayachiyta munachkarqaku, chaysi ampliaykun huk watatawan, imam chay. Kay Piurapi kachkan chay lote riki wawqillaykuna, Piurapi lamar huchapi lote Z69. Chaymanta riki Petro Perú hinalla hurquchakunqa petroleota hinaspa riki petroleota fabricamunqa. Chaymanta riki mana petroleochu lluqsimunqaqa, astawanqa riki chay diésel nisqan, gas nisqanpas, gasolina nisqan, aceitekuna nisqan, hasta breapas lluqsimunqa wawqillaykuna, panillaykuna. Entonces, allinmi ñuqamantaqa allinmi kay Petro Perú riki kunan qaqayarikao tiempo de crisis energética nisqanpi wawqillaykuna, panillaykuna qhawarichkanchik de que necesario empresas nacionales de hidrocarburos, mana empresa nacional de hidrocarburos, sino de energías. Energías manta rimaspaqa rimachkanchik kay, por ejemplo, electricidad, rimachkanchik kay gas, por ejemplo, kay gas camisea nacionalizasqa kayta deben, rimachkanchik kay petróleo, petroleonchikpas rantikusqa kachkan, rimachkanchik refinerías, rimachkanchik riki huk sistemas, por ejemplo, kay Icapi kachkan riki sistema eólico nisqan, peynata riki electricidad fabricachkanku kay hatun hatun molinokunallawan. Chaynallataq riki kachkan riki energía nuclear nisqanpas kay Perupi, si bien es cierto, norte lawpi kachkan, pero más que nada mana energía fabricanapaqchu kay Perupiqa, simplemente son investigaciones científicas hinaspa de conservación ninkuchu chayllapaq riki. Chayñataq riki paneles solares, chaykunapas necesario riki wawqillaykuna, pallaykuna, paneles solares. Entonces, esas energías son necesarios, wawqillaykuna, pallaykuna, son necesarios. Ma chayllachu nacionalizasqataq kayta deben kay recursos naturales hídricos, wawqillaykuna, pallaykuna. Aunque hídricos kachkan riki kay llaqtapa makinpiraq, aw anapa makinpiraq, pero nichkanku riki Fujimori ganaronqa hinaptinqa privatizarunqam yakutapas, Chilepi Europapi totalmente privatizado. Hamunqa wasikita disimulado tapuykusunki, haykataq wallpayki, haykataq allquyki, haykataq misiki, haykataq kuchiki, haykataq uywayki. Hinaspaqa recibo hamukuykunqa, señor, tantotam consumichkasqanki. Wallpaykim tantota consumen, allquyki misiki, Qampas kaynata upyachkanki, mayllakuchkanki así, por lo tanto, kaymi recibuyki, kaytam paganayki nispa niykurusunki riki wawqillaykuna pallaykuna. Privatizaruptinqa, chay mana privatizananta dejananchikchu paqwaycha riki wawqillaykuna pallaykuna yakuta. Y chaynataq kay recursos minerales nisqan riki empresas extranjerakuna makinpi mana pagankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Chay canon sobre canon, chay impuesto de concesión, chaychakuna paganku mínimo casi 2%. Chayta nacionalizaptinmi riki kay chay empresakuna paganan más del 50%, Boliviapi hina, Chilepi 30% paganku, Boliviapi más del 50% paganku. Kaypipas chaynam pagananku riki wawqillaykuna pallaykuna, gratis apakunku. Kunan kachkanchu riki total riki hasta kaqay Vía Los Libertadores total abandonado, viakuna totalmente abandonado, hinaptinqa imaynanpitaq chay pasakuchkan? Justamente pasakuchkan mana energía, mana qullqi kaptin nisunchik, mana qullqi kaptin. Mana qullqi kaptinmi chay pasakuchkan. Imaynam mana qullqi kanchu? Porque kay empresas mineras qullqita riki apakunku suwa rikuspa, suwa rikuspa. Entero mundopi kay guerra tiempo wawqillaykuna pallaykuna chay quritam taqikuykunku, chay mineral quri nisqan, chay oro nisqantam taqikuykunku. Chaywanmi apullaña kakuchkan, por ejemplo, Rusia, India, China, hasta Estados Unidostapas ganakacharichkankuraq. Chaywanmi riki qarillaña kakuchkan paykunaqa. Ñuqapaq kakun tantos toneladas de oro, chayta rantikusaq hinaptinqa cantidad de millones de qullqipa chanin nispa wawqillaykuna pallaykuna tupaykachinku. Estados Unidos riki chay taqikunata riki lliw vaciarunku suwakuna riki chay como wakpipas todo mayoría privado, hasta chay qullqi fabricaqpas privado, chay Reserva Federal nisqan privado, pues wawqillaykuna es una empresa privada, dueño privado, o sea runakuna dueño mana estadochu. Chaykunawan riki wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo Estados Unidos kunan fracasoman yaykuchkan. Kay Perupa kachkansi taqipi riki quri, chaywanmi más o menos sayanpacharaq kachkanchik. Bolivia imaynanpitaq fracasopi kachkan, porque chay qurita miki chay Yáñez qipirukurqa, no sé hayka avionta, yaqa pusaq avionta riki qipikurqa presidente kaspan, a propósito vaciarurqa chay taqita riki. Kunan Boliviapi kanchu qullqi, hinaptinmiki hasta dólarpis cuestakuchkan. Chay as qullqichata riki gastarunkutaq, as qullqi churarasqantapas, chaymi chay Boliviapi crisis. Pero kay Perupi kakuchkan riki tanto riki quri qullqi, uf, chay mineriamanta rimaspaqa huk punchaw chay mineriamanta riki rimasunchik kaqlla, hinaspanchik riki ampliamente rimarichkasunchik, ¿ya? Entonces kay Petro Perumanta rimaspam riki justamente tupachichkarqanchik. Necesario kay Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna riki hina nacionalizasqa kayta deben, mana privatizasqachu kayta deben. Congresopi qallarichkanku riki chay Qiripa Lenin chay wañuchiyta, manataq kay tayta Balcazarpas wañuchiyta munanchu, mana enfrentakuyta munanchu chay vacanciata manchakuspa, en fin, pues chay pasakuchkan riki, pero ña llaqta yachanchikña riki kay empresa petrolera, aunque fujimorismo ninqa riki chayman quykun en vez de becaman qunanta, pero chay laqla avión rantinanpaq esoqa riki fujimorismo llapa llapa runankunapas maqtachata riki rabianku, imaynamá chay aviontaqa mana rantinqachu, rantinqachu. Chay Petroperум qullqita quykun, hinaptinñataq Petroperuman yanqa qun qullqita, yanqa qun nispañataq. Chaykunaqa wawqillaykuna manam llaqta kuyaqchu prácticamente. Manam llaqta kuyaqchu kay Petroperú fracasananta munan kay fujimorismo imapaq regalanankupaq, rantikunankupaq, amiguchankunaman regalaykunanpaqmi riki. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna, ama rimari, kunantaq rimarisunchik kay desalojos. Desalojos. Por ejemplo, hayninpa kay Ayacucho llaqtapi kay Carmen Altopi, desalojo karun. Limapi achka hawaqpi desalojo karun. Qaynata rimarqanchik chay tierras comunales nisqanmantapas desalojaramunku. Ya. No. Pero chay casas comunales nisqanmantaqa rimasqaqa iman pasakun? Porque chay terrenos comunales nisqanta riki dueñakuykunku, porque terrenos comunales riki comunidadpa manam riki privadochu, ya chaynapi. Por ejemplo, kay Huascaura lawpi riki desalojanapaq kachkan, pero mana ruwachkankuraqchu. Huascauraman pertenece riki kachkan allpakuna terrenos comunales, pero mana riki desalojota ruwachkankuraqchu, imatay suyachkankupas riki, seguramente qipa punchawtachu utaqchu urbanizacionña kachun nispachu niykunqakupas, hinaptinqa manaña kanqaña desalojoqa, sino naña comunidadqa tikrakurunqa llaqtaman ya una ciudad. Porque kay Huascaura riki kay Ayacucho partillanñamiki, ñamiki Ayacucho mirakuchkan Huascauramanña, kay Huascauraman perteneceqtaq Quriwillka Chico, chayñataq Mollepan, Mollepatapas tukurunña kunanqa waka muyurina alto urqun chay raqchikunatañam riki lotizarus chaytaña rantikuchkanku. Igual wak Tambillo lawmanpas Watata waklawan chimparunña, llaqta Ayacucho waklaw qipakunataña lotizakuchkanku. Igual kay Carmen Alto lawmanpas tukuy chay raqchita qanayta riki invadichkanku, avanzachkanku. Yanamapas riki poco a poco ya llaqtayarunña parte de la ciudad, kay Huamanga llaqta mirakuchkan, kay Huamanga llaqta hasta rancha miranqa nichkankumiki, kay Vía Los Libertadores. Igual kay Yanama waklaw maykamay waklawmanpas kay naman riq wak Chiara lawman riq, incluso Chiara allpakunapas ña Ayacucho ciudadman ña pertenecenqa, aunque hina chay lindata qhawaspaqa hina hina wak Chiaraman pertenecenqa, pero parte de la ciudad de Ayacucho ña rikurinqa riki. Igual wak Tambillo, Tambillopas riki, si bien es cierto, otro distrito, imaynam Andrés Avelino casi es otro distrito, pero parte del radio urbano ciudad de Ayacucho nisqanña kanqa. Bueno, terrenos comunales rimaspaqa tiene otro tratamiento. Pero kantaq desalojo wawqillaykuna pallaykuna de viviendas. Hayninpa rimarqanchik kay Belenpi desalojarunku aylluta. Imaynanpi? Porque dueñon rikuy huk falso compraventawan. Imaynanpi falso compraventa? Porque sobrinan o ayllun rantikarapusqa allpanta. Chaynapi chayqa falso. Porque rantikunanpaq seguramente falsificarurqa firmata o chay DNNta aparus documentonkunata aparuspa chayta riki paykuna legalizaykachikuspan chay artita ruwarun rantikurun. Musuq dueñon chayarun kaytaqa rantirani qullqiywanmi hinaspa riki hasta hasta nata policiakunata contrataykusparaq lliw riki qhariyarun nisunchik ya. Chayna pasakun riki. Ya, chayna pasakun. Chaypam sutin riki desalojo judicial. Desalojo judicial. Juez riki mana antecedententa maskanchu, simplemente chay ultimollata riki qawaykun. A ver, rantiranki ari kaqay rantisqay na papelniy kachkan chayllawan defendekun chay rantiqnin. Mana investiganchu imaynanpim chay terreno chay kunan chay dueñonpa makinpi rikurirun. Chayta mana investigankuchu. Terreno comunalchu karqa, propiedad privadachu karqa, rantikusqachu karqa, chay rantikuspapas kikinchu rantikurqa, pimantaq rantikurqa, en fin, chaykuna riki investigan. Tayta mamanchu rantikurqa, wawa churinchu, aylluchu, pitaq rantikurqa, imaynanpitaq rantikurqa, chayta mana investigankuchu. Pero kunan qhawarisunchik kay Carmen Altopi pasakusqanta. Carmen Altopiqa pasakurun riki de que mana chulla wasillamantachu desalojarunku. Mana wawqillaykuna pallaykuna, sino desalojarunku más de 150 familias. ¿Ah? Más de 150 familias wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imaynanpitaq chay desalojokunata permitinku? Primero nisunchik kay tayta Velasco, ¿ah? Allpakunata riki comunidadman quykachirqa. Pero kay tayta Alberto Fujimoriñataq chay ley o constitución política nisqanta tikraramun, hinaspa riki chaypi permiten aquí kay allpakuna eriazo allpakunata pipas dueñananpaq, hinaspa chay puntata quizá riki desalojopas karqa chay allpakunata kutiykachikunanpaq, chay chaymi riki chay pasakurun por culpa de Fujimori wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Según Código Procesal Civil de 1993, chaypi kachkan rikaw proceso sumarísimo. Chaypi nichkan huk hukña yachanman chaypi unayña. Hinachkaptinpas chay reversión nisqanta solicitakunmansi. ¿Ah? Solicitakunmansi chay reversión nisqanta. Utaq chaypa sutin restitución wawqillaykuna pallaykuna. Restitución. Ñuqapam karqa, kaqaya papelniy kachkan, taytaypa, abueloypa, no sé, pipaya. ¿Ah? Hinaptinqa chay allpaytaya terrenoytaya kutiykachipuwachun nispa riki nin. ¿Ah? Chaypa sutin riki restitución o reversión. ¿Ah? Chay primero riki. ¿Ah? Chaynallataq, ¿ah? Qatiqninpi riki chay restitucionta solicitaruptinqa como hukña yachachkan hinaptinqa mañan riki estadota a través del poder judicial ña mañaruniña kaqaya ña riki requisitokunata cumpliruni de que kay allpa ñuqapa kasqan, por lo tanto kutiykachipuwaychikyá nispa riki aw. Hinaptin chaynapi kay desalojo judicial riki pasakun chay punta dueñonman chay allpata kutiykachipunku, allpanta, mana wasitachu, allpanta. Porque wasiqa seguramente chay musuq yachaqpa, chay musuq yachaqpa reclamakunqa, oy señor, gastoypa chanin, material noblemanta wasiqa, tantota gastarqani, primer piso, segundo piso, cimiento, a ver, haykapa chaninta huk wasi rurakuy wawqillaykuna pallaykuna, un mini departamentito, material noblemanta ruray, cuestan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapim kay desalojokuna riki pasakuchkan. Pero mana chayllachu chay desalojo wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. Aunque tituloyuqña kachkaptikipas igual dueñon recordamuspaqa desalojasunkuman, ahí está caso de penal de Yanamilla, penal de Yanamillatapas puntata ñam rimarqanchikña, dueñonsi recordamos reclamakuchkanña chay penal de Yanamillata, chaymantapas qariyayta qariyayta munachkanku. Chaypis procesopi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Waklawman riki allpakuna karqa chay punta hacendadokunapa. Entonces como pampa karqa, ay, nati kay pampata riki yaykururqaku, hinaspa riki ocuparunku, no sé, imas si son condicionwan ya chay penal yaykurqa, cárcel ruwasqanku ya ima condicionwan ya. Estadopam kay allpa nispachu hinatinqa, pero yacharqachiki estadopa kaptinqa chiqap estadopa kasqan utaq riki expropiacionchu karqa imaynaya, pero dueño rikurirqami hinaspa nichka ya chayta qarqusunchik kay penalta hinaspanchik lutizaruspa rantikurusunchik nispa riki yaw chay dueñon rikuriramun chay qullqirayku kunanqa allpamiki qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakun. Huk desalojopas kachkantaq, huk desalojopas kachkantaq. Cuando ña destinasqaña karqa chay allpa carreterapaq, por ejemplo, parquepaq o vía pública nisunchik ya, parque, jardín, institución educativa o imapaqpas, ña destinasqaña karqa, pero como mana Estado chaypi ruranchu riki mejorata, abandonasqa, total riki descuidado, vivonqa riki chayman yaykurun, o quizá chay waqtanpipas terrenota riki conseguiron, hinaspa riki como chay vía pública abandonasqa kachkan, ni mejoranpas imanpas carreteranpas ni imanpas kanchu, total abandonado, wischusqa nisunchik. Kaychamantaña ruwakurusaq nispa riki yaykurunku. Chayna kaptinqa, cuando con el tiempo llaqta mirachkan, necesidadkuna mirachkan, Estado riki recuperayta munan, oye kaytaqa mejorasunchikñaya, pero imataq pasakurun, y hay una casa privada, tituluyuqraq. Y hina kikin municipalidad quykun titulotapas. ¿Qué ha pasado? Midinku hinaspa, a ver, maymanta, maymanta, ah, kaymanta yaykuramusqa. Kayta pues caso de María Acuña, Limapi, chaynataq Trujillopi parqueman yaykurusqa riki. Parquepaq destinasqa kasqa allpa, pero como parque kachkan abandonado, ¿ah? Mana riki sumaq ruwasqa, total abandonado, wischusqa, nada, entonces, ¿ah? 2 metro, 3 metro más ukuchamantaña riki wasinta ruwakurusqa. Chayta yacharuspan vecinonkunapas igual ukuchaman yaykuramun, ya, hinaspaqa parqueta minusyarachinku, chaytami kay corregiykachinku hinaspa procesopi kanku, ari kayqa vía pública, por lo tanto tiene que recuperarse, tiene que haber desalojo. Pero chayqa mana riki lliwchamantachu, sichum lotiki kachkan chaypi. Y solamente invadilla, invadiruspa, o sea, mirarachinki rikaw. Quizá karqa riki 15 metros ukuman, manaña 15 llañachu, sino 20 taña riki ruwakurunki, y chay 5 metros yaykusqaykitam kuchuykunqaku riki. Ah, kaymantam señor, kaymanta markaykunqaku, chaymanta kuchuykunqaku. Chay partillamantam chay recuperacionqa manam llapachantachu. Ah, chay partichallamanta. Ah, porque mana llapan lotechu, porque chay lotekuna ña riki destinasqaña vivienda o uso industrial, no sé, ima usuwanpas ña destinasqaña, por lo tanto mana necesariochu chay llapachan recuperay riki. Solamente chay carreterapaq, parquepaq o imapaqpas, pa parte napaq riki, parte pública nisqanpaq destinasqa, por lo tanto chaytaqa midiykuspa recuperanku riki, ya. Limapim achka hawaqpi chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kunan wata, kunan wata, qayna wata achka hawaqpi. Hatun chay avenidakunata invadirusqaku, por ejemplo kay Ate nisqanpi qhawachkarani, chaypim huk colegio riki kasqa avenida doble vía, hinaptinmi huknin viata invadirusqa, huknin viallaña funcionasqa, chayta dueñakusqaku más de 40 años, mana kunan recientechallachu, no, hace 40 años. ¿Ah? Porque como rikurqaku libreta, mana carreterapas karqachu, ñanpas karqachu, solamente nirqaku riki kaynintam carretera pasanqa, ya, kay carreteraqa pasachkan, por lo tanto ya kaymantam terreno. Entonces chaymantaraqmi incluso tituluntapas hurqukurusqa, tituluyuq wawqillaykuna pallaykuna, huk colegio chayta ruwasqa. Ate Bitarripi. Colegio Invadirusqa chayta recuperanku, aunque colegio reclamakun de que tituloy kachkan, planoy kachkan, kaqay kaychamantam pero qawanki ñanta hinatinqa richkan, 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 perqaman chocarun. Huknin ñan Jesusqa riki mejorata ruwaptinkuña, mejorata ruwaptinkuña. Porque chay doble viakunaqa riki huklawninmi alliqman rin, hukninmi ichuqman rin, hinatinqa chay alliq riq richkan, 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 perqaman chocarun. Ichuq riq Jesusqa normal pasachkan riki, richkan, kutimuchkan, normal carrokunapas, microkunapas, taxipas, purikunku normal chay huknin ñantaqa. Chaytamiki kay Marco Vidal nisqan kay alcalde de Ate riki, señores, imatam kaytaqa invadirunkichik, no, aquí no pasa nada nisqa qhari tukuykuspa riki chayta cortarachin. No solamente ese caso está en Lima, sino chaqaya chay napipas kay a ver, este, Surqui, Surco, Surcopipas igual, chay Avenida Castellana chaypas doble vía kasqa. Doble vía richkan, richkan, richkan hinaspaqa chayaron perqaman y chay perqa y waka huklawninñataq riki vía expresa, chaypas todo abandonado. Vía expresa pues abandonado, pero kunan riki chay vía expresata pavimentaronku, está un moderno autopista. Castellanata riki rinki rinki kanñachu ñanqa. Perqaman chayaron. Pitaq invadirusqa otro colegio titulado, título propiedadniyuq, registroyuq, Sunarpi registrasqa, pero igual reversionta Estado ruraron, pero para uso público. Por ejemplo, chay ATP, chay colegiotapas igual nichkanchik para uso público, no es para uso privado. Igual kay Surcupipas chayna, chay Avenida Castellana, chaypa riki. Manam ni mayqinpas chayanchu. Ni alliq ñan, ni ichuq ñan chayanchu, richkan, richkan alliq ñanpas, ichuq ñanpas, perqaman chayarun. Y chayllapi tukurun ñan. Doble viaraq hinallaqa yaqa calle interior hinaña rikurikurun. Chayta riki kunan kuchurunku hinaspa doble viata ruwachkanku, chaysi kay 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 killata riki ña inauguraykunqakuña wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa chaynakunapin chay desalojo funcionan. Mana chayllachu kunan rimasunchik riki kay Atipi pasakusqanta, carretera central pasakusqanta, pero kaytaraq tukuykusunchik ya. Kaytaraq tukuykusunchik ari kay Carmen Altopi wawqillaykuna pallaykuna chayna desalojo karun, qayna punchaw, 8 de mayo wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kayna pasakurusqa chayta, seguramente qamkuna ña redes socialespi qawarunkichikña, pero igual kaypipas qawachaykusun ya wawqichakuna panchakuna. A ver, kaychata sumaqta centrachaykusunchik, ahí está, ¿no? Ahí está, gracias a los amigos de Dardo, paykuna kay as videota Tendríamos que hablar con el juez o con el Ministerio Público, pero ya la policía allá aproximadamente 5 de la tarde se retira la policía desde Quicapata, distrito de Carmen Alto, Ayacucho, Perú. Esta es la información que tenemos. Ahí está, información de que 150 familias wawqillaykuna pallaykuna iskay asociación funcionasqa. Asociación Villa Sol Rey y Villa y Aurora nisqa, ¿no? Asociación Villa Sol Rey y Aurora. Chay iskay asociación funcionasqa wawqillaykuna. Asociación de Vivienda chay iskay asociacionqa hayka allpataya wawqillaykuna pallaykuna ocuparqaku. ¿Ah? Ya de la Ahí está. Policía Nacional en estos momentos. En estos Ahí está, momentos desalojo ya de ingresaron Quicapato, ya la policía. En estos momentos ya ingresaron la policía. Estamos viendo en vivo y en directo. En vivo momentos ya ingresa la policía. Está ingresando la policía. Ahí está, juez también, Estamos waqaya, viendo ya el carpetán, ingreso, señor qhipikuykuspa. abogado. El ingreso ya. Sí, está viendo usted que están actuando de una manera arbitraria sin presencia del juez. Abogado kasqa. Ya están ingresando ya en estos momentos. Estamos viendo ya el ingreso de la policía. Waka asociación kasqa wawqillaykuna pallaykuna Corralasqara, una asociación privada. Paykunas ocupasqaku casi 40 años igual, casi 40 años. Años 70, 80, chay chaypiraqchiki wakta lutisanakurqaku imaynaya. Ah, wakpi harkarunku wakmanta chay ayllukuna mana hamunanpaq. Urapi, a ver, uralataya qharich ayta wak urapi kachkan punku ayta, punkuraq kasqapas. Wakta pakispa riki yaykunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ese es mandato judicial. Por mandato judicial wawqillaykuna pallaykuna kay desalojota ruwachkanku. ¡Hemos comprado ese terreno! Rantirayku nichkanmi pimanta rantirqaku. Tenemos papeles, hemos pagado. Debidamente lo que hemos pagado, no somos invasores. Acá también lo que hemos pagado a las familias. Nam kanqa, desalojom kanqa niptin que hasta punkutapas rejayuqtaraq churarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. No somos Chay ukupi riki cuartelakuruspanku ama lluqsinankupaq. sufrido. Comiendo, no comiendo, hemos estado acá. Por favor, no nos desalojen. Ten piedad de nosotros, tenemos niños, ancianos. Por favor, verifiquen primero, fiscal, dónde está fiscal. Pero juiciopi karqa kayqa seguramente juiciopi perderunku riki wawqillaykuna pallaykuna porque juezpa riki wakta quitamusunchik allpanta nispachuma pasanqaqa porque siempre miki proceso judicial kan chay proceso judicialpi miki ganador riki desalojachin. Totalmente agresión que no haya, señores. Ahí está. Autorizado, pero ya la policía está actuando. Abogado de los Ya migramos, ya de el los, ingreso, ya está abierto la ¿cómo se llama? puerta, ya está abierto la Ahí puerta. está, ya se metieron, ya Totalmente. se metieron, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ya se metieron adentro ya. Ah. A ver, masta qhawarisunchik mana chayllachu qhawasunchik imaynas chay desalojo apakusqa porque kachkanpi achka video corta cortasqa riki mana lliw completochatachu pasasunchik, aunque Dardo ha pasado completito. Chayta ruwaruspañataq maquinariata haykuykusqaku, ahí está, maquinaria, material noble wasikunata wanamu paskakuchkan wawqillaykuna pallaykuna qhawachik. Kaytapas Es fierro, se me servirá, ¿no? Fierro punkuyuqraq, San Juan punkuyuqraq, sumaq punkucharaq. Ahí está, maquinaria se ha metido. Maquinaria riki waknata taqaykullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, hina por partes qhawacharisunchik porque chaylla completotaqa riki hayka hora transmitikusqakupas chaytaqa riki mana atisunchu. Ahí está, waknam wasikuna quedaron. Tercer piso wasi qhaway wawqillaykuna pallaykuna wakpi panichanchik waqakuchkan. Waqakuchkan. A ver. Mira la Wasinta- casa cómo ha quedado. ¿Eh? Hayka qullqipa Esta es la chaninta casa wasi que quedó. wawqillaykuna pallaykuna. Esta es la casa que quedó así, de esta manera. A ver, vamos a preguntar. Hayka A ver, ahí está qullqipa la familia chaninta, a ver, llorando kay en sus wasi. puertas de su casa. A ver, de esta manera estamos ya captando imágenes en vivo, en directo. A ver. Mamita, buenos días. ¿De ustedes sus casitas es esto? Es mi casita, papá. ¿Ustedes no estaban ayer? Ayer no estábamos acá y nosotros hemos pagado. Si ellos quieren el dueño, tengo ansia de pagar, pero que no me lo tome. Yo estoy apto para pagar, señor Presolini Arturo. Yo estoy apto para pagar. Yo no me niego. No me lo tome, sea por favor. Déjame mi casa así, a veces. Tengo vecino, no hay dónde vivir. Y también tengo, el único tengo acá, por ese motivo, también no he ido entrado gratis, sino con mi plata de entrada. Si usted quiere que lo aumente, yo lo hago un negocio. Tampoco yo no puedo imponer que no puedo. Por favor, señor Presolini, hagamos una Conciliación. Una conciliación sanamente como humano. Yo sé que llegamos, yo sé que se arregla bien, yo no niego, yo no pongo repotente, por favor déjamelo así, dígame cuánto es, cómo es, ya solucionamos y yo trataré de arreglar mi casita lo que ha hecho así, yo como sea, porque tengo familia, mis hijos que se eduquen acá en el colegio y no hay dónde dormir. dónde alocarse. Ahorita nos hemos mantenido en la calle, en el camión, alquilando. Ahorita, ¿dónde? No tengo dónde ir. Quiero volver a mi casa. ¿Cuál es su nombre, estimado? Mi nombre es Sebastián Quispe de la Cruz. ¿No sabías del desalojo de ayer? Yo no sabía, pero lamentablemente ya cuando estaba en ejecución llegué, pero ya muy tarde. Ya no había una resistencia. Ajá. Bueno, retirarme también, retirar a mis hijos, como alquilando camión, ahí hemos amanecido. Ah, caray. Y no tengo dónde dormir, dónde alojarse. Y ahorita están mis cosas en el camión. Ay, ay, Yo ay. creo que igual Gracias. Muchas gracias. A ver, ahí está la familia llorando por su Ahí está la familia llorando, mira, viendo su casita. Ahí está llorando. ¿Ve? Ari wawqillaykuna pallaykuna kayna riki llaqta runata lliw waqarachin chay tayta Crisoline seguramente chay Punta Gamonal riki ayllun Punta Hacendadopa ayllun riki wawqillaykuna pallaykuna. Juicio karqa seguramente porque mana juezpa riki kuchaya paypa riki wasin wischuramusun chay llapa runata nispataqchum kallpanqa manamiki karqa proceso judicial chaypichiki perde imarurqaku kay invasorkuna rantirqaku son invasores porque dueñon kan yaykurunku y quejapi karqa ari wakiqkunapi hay cantidad de proceso, por ejemplo caso Mollepata. Mollepata manam lliwchachu tituluyuq wakiqkuna invasor hinallam luchachkan hinallam chay proceso judicial kachkan wakiq dueñom llakipayaspa ya hacemos negocio qullqita yapachaykuwayku na invasorchik yaykuramurankichik qullqi ari rantiranim kaqay papelniy kachkan pero señor hukchuy dueñomanta rantira chaymi chay problema invasor invasionpi. Rantirqa riki seguramente invadiruspa lotizanakurunku hinaspa chay lotizanakuruspa dueñoyanku anchay dueñoyaqmantaña riki rantirqa mana riki título propiedadniyuqtachu. Sichum título propiedadniyuqta rantinman karqa este desalojo no no hace pues no manam kanmanchu riki kay desaloja. Seguramente invadirurqaku hina paykunachu parte invasor o chay invadiqmantañachu lotita rantirqa, oy rantikuchkanin kay lote barato baratolla wakpi lote kachkan hinata rantirusunchik nispa riki hina chay invasión lotita riki rantirunku chaypi wasichakurunku chaynapim kay pasakuchkan kay waqay riki. Chaymi chay problema. Por ejemplo, tu waka nisunchik desde Ñawinpucllo tocó hanay cantidad de asociaciones ima sutiyuqkunanchik asociacionkuna kakuchkanpas son puro invasores wawqillaykuna pallaykuna pero ya mayor parte ña formalizasqaña dueñonpa riki a veces qarquy qarquchkaspa mana atirunchu venceruyta hinaspa hinataña pagawaychikyá niykurunña. Entonces mayoría invasor, Mollepata es 100% invasión es Mollepata, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? 100% es invasión, chay invadiruptinña dueñon riki niyku ama ya quitawaychu papaynatayaq pagachaykuwayña rantikururaykiña nispa dueñonmanta riki rantirunku wakiqnin wakiq dueño rantikun wakiqa mana. No, ñuqa terrenoyta kutichipuy hasta kunankamapas hinalla chay proceso judicial kachkan. Igual acá Yanama también es 100% invasión wawqillaykuna pallaykuna, pero wakiq pedazo allpakuna manamiki llapachantachu invadinku pedazo pedazotamiki. Huk pedazota invadirunku asociación suti churaykunku chaymantaqa chayta tukurunku riki invadiyta lliw lotizanakuruyta incluso ya revendedores ya son revendedores, ese también es otro negocio, eso también es otro negocio. Eso se llama también estafa por invasión. Chay runakuna dedicakun invadillaman huk iskayta minkakuykuspa. ¿Acaso chay invadiqnin yachanchu? Iskay kimsa lotita hapikuyku wawan, churin, taytan, maman, unos 4 lotes rantikurunku. Hinaspa hanataña, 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 chayna chaymi chay iskay asociación kachkan riki wawqillaykuna. Ese es el problema kay Huamangapi mayor parte son invasión. Mayor parte Huaquicapato, son invasión. ¿Ah? puntata riki punta gamonalkunam allpakuna pertenecerqa riki tituluyuqchu chay kakurqa imaynaya porque es su falta pues investigar, analizar, dueñonkuna yachan chay punta registrokunachik qawana chay sasa kachkan pero kunan qawachkanchik riki kaynam pasakurusqa kay Kika Patapi riki wawqillaykuna pallaykuna panchanchiktapas waqarachinku riki imananqama tiene que llorar pues terreno tercer pisoyuq qaqayki nichkan tercer pisoyuqta ruwakurus wasita haykapa chaninta huk wasi ruray deqachaykapuwayña pagasaykichik bueno perderachinchik eso no me lo reparo me lo refacciono como sea pero te voy a pagar nispaña ruegakuchkan riki kay wiraqucha pero depende del dueño pues ahí está cantidad de escombros wawqillaykuna pallaykuna total waqay calamina wasi wakta fácil ubicaterun pampanmanta adobemanta wasitaqa wak material noblellatañam tumpata respetakacharisqa pero pirqankunata waqtankunataqa lliwmi riki lliw kaqay kaypis wasi kachkan total ahí está otro material noble total taqmasqa wawqillaykuna pallaykuna taqmasqa porque kay dueñoqa riki allpantam reclamakuchkan mana wasitachu reclamananmanta ah esta es la misma casa no chay wasillam kasqa a ver otro video creo que tenemos aquí otro video vamos a ver a ver chaypaq cambiachaykunanchikpaq kayta ruwaykusun ay machay ajá a ver otro video cantidad video kakuchkan ahí está como está rompiendo nataqa adobemanta wasitaqa uf maquinaria riki cantomanta mastarusqa incluso ya tiene sistema eléctrico ahí está tiene cables de luz wawqillaykuna pallaykuna hasta como es una asociación hasta luz tapas ña solicitakusqakuña está ya tiene instalación eléctrica seguramente instalación de agua también tiene huk video rikuchkarqani justamente yaku usukuchkan riki chay cañeriata tipirusqa kaypis wak chimpapi usukuchkan yaku cañeriata riki paqueron chay maquinaria yaku usukuchkan riki entonces ahí está ya son ya ya tiene casi todos los servicios completo pero faltaba título propiedad pues título propiedad mana kaypi wasiyuqkuna hurqukuyta atinchu porque es una invasión chaynapi riki dueñon chayaramun juiciopi ganaron hinaspa kutichikuchkan wawqillaykuna pallaykuna son 150 familias ahora ¿quién es culpable? ¿A quién le echamos la culpa? Ni qallarim nirqani kay reversión o restitución nisqan leytamiki chay tayta Fujimori rikurachimun wawqillaykuna pallaykuna chaymi kaykuna pasakuchkan mana chayqa manam pasakunmanñachu karqa dueñonkuna riki punta hacendawkunapa punta gamonalkunapa ayllunkuna rikuriramun riki wawa churikunaña wawqillaykuna pallaykuna porque chay españolkunapa makinpim riki desde kay Perú llaqtanchikman chayaramuspa invadiruspa llapa inkakunata sipirqarispa riki lliw runantinta allpantinta rakinakururqaku chaynapim riki kay allpanchikkunapas hukpa makinpi hukpa dueñasqan riki karqa chaytamiki chayta Velasco kutiykachipuwarqanchik chaytaqa yachanchikña wawqillaykuna pallaykuna pero ahí está pues ley de Fujimori permite eso pues entonces kay invadipas o chay invasión allpa rantipas kayna riesgoyuqya baratoya chay invasión allpakunaqa cuestan barato cuestan chaymi chay yaykunku tituluyqa riki masñam cuestan riki wawqillaykuna pallaykuna aquí está otro video paninchik waqakuchkan. Señores, por favor, ten piedad de nosotros que hemos pagado. Hemos pagado a ese delincuente. Más de medio millón hemos pagado. Oh, por favor, por favor. Por favor, señores. Menos hemos pagado. Que tenga compasión de tanta gente que ha pagado, haciendo todo lo posible. No es justo. Bueno, chayna kay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna, ya está otro caso Por también. favor. Se tiene madre, padre, no nos hagan esto. Hina chay kikin dueñonmanchu pagarqaku imaynaya, bueno, eso sí no sabemos, falta investigar. Manataq kay willakuqkunapas chay partita riki masta investigaykunkuchu, pero ahí está el caso. Sichum pagarqaku hinatinqa chay pagasqanku papelwanmiki titulakurunmankuña karqa, hinaspa tituluyuqña kanman karqa. Icha titulun kachkanchu, manam chay titulunmanta kunankama qawaniraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay tituluymi kachkan nispa manam chayta riki qawachikuchkankuchu. Aquí hay otro también, a ver, otro también. Uf, otro también, waqaylla, waqaylla. Bien, entonces eso ha sido desalojo, ¿ah? Gracias a estas leyes, pues, de reversión, wawqillaykuna pallaykuna. Estado riki llapa allpanchikta riki lliw regalakurun, rantikurun. Y llaqta runaqa alayrichallaña riki. Único título hay que sacar, título hay que sacar, wawqillaykuna pallaykuna. Sin título así te se desalojan inmediatamente. Pero si es invasión, no puedes sacar tu título, ahí también te fregaste, pues. A ver, kay hora gana, mamallay mama, hora ganaruwanqanchik, kunanqa manachus noticia internacional rimarusunchu. Noticia internacional kakuchkan rimay achkasu. Kay desalojamanta tukusunchik wawqillaykuna. Igual Limapipas desalojo karun kunan punchaw sábado. Kay carretera central wichqarayakuchkan hinaptinmi carrokuna purikuchkan kayna waqtankunataña wawqillaykuna pallaykuna. Qayninparaq karurqa chay Cerro Candela nisqan. Kaypi kachkan riki manaña kanñachu prácticamente kaypiqa, sino hay otro video, hay otro video. Pero kunan achikay pachapim wawqillaykuna pallaykuna chay Cerro Candela nisqanpi frente al municipio riqsiqkunapaqqa riki chay Grifo Tokio ninku o chay Ceres, Ceres hanan riki kachkan municipalidad, antiguo hospital. Chay chimpantam chay tisusiqa tituluyuqta reversionta rurarunku, pero mana tercer personaman entreganankupaqchu, mana kaypiqa nichkanchu riki, oy kay allpaqa pertenecesqa tal señormanmi o tal hacendadoman o hacendadop churinman, mana, manam. Esta vía es vía transitable. Chaypaq ya revertisunchik taytakuna. Invaderamusqankichik lotizakuwaqchik karqa mas wak ukuchallamanta nispa. Imaynanpi? Porque hasta Cereskamam richkan riki chay carretera central o hina chay carretera central waqtantataq richkan chay hina chay hina chay carreterallantaya richkantaq chay avenida Nicolás Ayllón. Chaymi hasta Cereskamaqa richkan hatun ñan. Iskay doble viayuq. Vía central, kimsa ñan ichuqman riq, kimsa ñan alliqman riq, chaynam kachkan. Hasta Cereskama, desde la parada, chaymantapuni, desde la parada, desde la Victoria, ¿no? Chaymantapuni richkan chay carretera. Y waqtantañataq richkan hina na doble ñanlla iskay carropa pasanallan vía alterna o vía ima nisqakum chay ñanta especial ñan ñan chay waqtachanta richkan wawqillaykuna pallaykuna. Hinatinqa chay principal kimsa utawa carropa purinan alliqman kaspa, ichuqman kaspa, hanayman kaspa, urayman kaspa. Pero chaymi chay Grifo Tokio nisqanman chayarun, chaypim kachkan Cerro Candela. Chayman chayarun hinaptinqa chay carretera llañuyarun. Chaytam ninku cuello de botella nispa. Imaynam botellapa kunkan hinaya, botella riki chay yaku wisina o gaseosapas o vinopas o cervezapas chayqa hatunmi aw maki maki hunta churay. Chaymantaqa chay tapachanman rinki hinaptinqa llañuyarunmi anchayna llañuyarun riki. Chaymi chay Cerro Candela nisqanta qayninpa killaraq wawqillaykuna pallaykuna kuchurunku, ña kuchurunkuña chay Cerro Candelata. Hinaptinmi chaypi ña obrata ruwachkankuña, ña kuchuruspa perqata ruwachkankuña, pero kunanñataqmi chay chimpantañataq riki qamkunapas invadiramusqankichik maschatamiki. Si bien es cierto, kaypiqa lotizasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, ña título propiedadniyuq kayqa, título propiedad. A través del Facebook Live de RPP Noticias directo. Es RPP Noticias, waqa maquinaria riki wawqillaykuna pallaykuna, wasita taqmachkan. Tumpa ukuniqllamanta riki chay titulunta hurqunanku karqa, paykunañataq riki mas qawachaman lluqsiramun, seguramente huknin qawachaman lluqsiramun, hukninpas qawachaman lluqsimun, chaymi chay Grifo Tokio o Cerro Candela otaq riki dirección del Dinoes Ate o más riqsisqa como Ceres, puntataq Mercado Ceres kara, chay kunan chinkarun riki chay avenida kicharutinko. Chay Ceresmanta hanayman hasta municipalidad, mana municipal, municipalidad si bien cierto ancho kachkan, sino hasta Grifo Tokio, chay chakama chayarun, chaymantaqa llañuyarun, chaymantaqa llañullaña richkan kay carretera central o kay Nicolás Ayllón hasta hasta Chosicacama, llañullaña richkan. Chay raku ñan riynin llañuyarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaytan kunan riki chay tayta Marco Vidal, alcalde de Ate, qhari tukuykuspan riki taqmarachin hasta titulasqa wasitapas, pero mana kay reversionqa riki tercera personapaqchu kay Kikapatapi pasakusqan hinachu, mana, sino es para vía pública. Chaymi nichkanku riki kay carreteraqa kakunqa riki papachakuna mamachakuna nuevo avenida Rakusu riki, pero hanayman faltakuchkanraq wawqillaykuna pallaykuna, hanayman faltakuchkanraq chay wasikuna taqmay, pero chay Cerro Candela nisqanmi kasqa riki rumi qaqa, chay rumi qaqatam ñaka video, se trata de video. Este es video de aquí de Ayacucho. Ay, a ver, Marco Vidal qhawaykusun chay qhariqa mana tercer persona, está bien para mejora de la avenida, principalmente kay carretera central. 40 años, 40 wata chaytapas invadirqaku, pero kayqa reversión al Estado para uso público, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué ha pasado? No quiere hablar este página. Se pudo hacer en más de A ver, a ver. Después de 40 años estamos recuperando la carretera central y empezamos desde el Grifo Tokio hasta Plaza Vitarte. Lo que no se pudo hacer en más de 40 años, lo estamos haciendo en 3 años de gestión. Y cuando se termine la obra, fotos me van a pedir. Ña Marco Vidalta lanzachkankuña kayman altomanta qhawasqaqaya. Kay lawninmi kay ñariki chay musuq carreterata ruwachkanku chay Cerro Candela nisqanta pakiruspa kay ura law ña musuq pistaña hamuchkan kaypi faltachkanraq ya faltachkanraq huk cuadraraq faltachkan riki hinaspapas chay perqa chay Cerro Candela nisqanta mana atichkankuchu tukuyta. Ña qayna punchawchu ay miércoles punchawta ruwachkarqaku hinachkaptin chaqaya altomanta riki wichikaykamun perqa hinaspan hasta chay muro contención ruwasqanku chay tablakuna churasqatapas lliw winkurachisqa wawqillaykuna pallaykuna kunanchik allicha qayna punchaw allichachkarqa kunanpas allichachkanku seguramente lunespaq allicharunqakuña vaciaykunqakuña. Chaytam demorachkanku riki ñaka ñakaytam rumita wikutichkanku demorarunku imaynanpi chay luzpas chay achkipa chay cable alta tensión chaytapas churaruspa riki yaqa killa mana kuyuchirqakuchu chay yaqa killantin chay cable riki chaypi churarayakurqa. Chayta antes hikutarunku chay empresa riki, empresa de la luz, chay riki ña postekunata riki hurqurun hinaspa allpa ukuntaña riki tubuta hinaruspan aparun riki. Entonces igual cablekuna, bueno, esos los cables son telefónicos, yachasqanchik kunanqa riki kay Huamanga llaqtapiqa. Altonqa riki yaqa arañapa llikan hinaña ima cablekunaña purikunpas wawqillaykuna maqay. Kaynatam wak wasitapas taqmaykarinku wawqillaykuna pallaykuna. Qhawaychik wak wasita, wak wasi kachkan, wak maquinaria kuyuchichkan. Qhawaychik, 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 achachallay, wak aywitiakuchkan wak wasi. Ahí está. Al suelo, al suelo, al suelo. Uf. Polvopas. Ahorita, ahorita, o sea, kunan puncha wawqillaykuna pallaykuna mana carretera central pasi kanchu chaynaqa Lima riqkuna rinkichik chay naman rika Ceresmanta hanayman ima lugarkunaña kachkanpas hanayla Huachipa lawmanpas richkankichik. Con prevención del caso wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay grifo Tukyumanta hanayman nisunchik chay Ceresmanta nisunchik. Ceresmanta hanayman manam kanchu pase. Pase kaqpas huklawninkunata richkan llañu ñanchankunata kakuchkan congestión vehicular wawqillaykuna pallaykuna. Carrom chay lugarta pasachkan iskay horapi kimsa horapi. Así que paisanunchikkuna riki yachachkanku hanay lawkunapi, chay Ceresmanta hanaykunapi ati riki incluso municipalidad hanaynin cantidad ima urbanizacionkunaña kakuchkanpas utaq huk Huachipa lawmanpas chaynintataqmi rin. Así que chay zonakunam kachkan total congestión vehicular wawqillaykuna pallaykuna, no hay pase, no hay pase. Kunan punchaw chayta qallaykun. Chaymi nichkan kay killa, kay killalla kanqa chay problema. Kay killa tukurunqa, kay mayo killa, justo día del Madre Mara tuparamunpas. Ya, junio killapaqa ariykunqakuñan chay musuq pistata nichkanku riki wawqichalaykuna panichalaykuna. A ver, vamos a ver algunas fotos, kay videota tukunanchikpaq. Algunas fotos, ahí está, ¿no? Waqay taqmasqanku wawqillaykuna panillaykuna kaynatam taqmachkanku kay huknin ñanmiki ya musuq ñanña. Kay hana kuchupi qawakuchkan, a ver si nos, ahí está la flecha, kaypim kachkan chay famoso Cerro Candela. Chaypim machulla machu pirqata rurachkanku. Kunan riki kay wasi paskaypi lliw ocupakurun, chay partita seguramente deqachaykunku kay kay wasita waynata riki taqmachkan lliw wasintintam riki completo wasitam ri wawqillaykuna pallaykuna eso. A pesar de que tiene título, kayta ruwarunku chaypi chay reversión sutin. Pero si hay este tipo de trabajo en beneficio de la población, bueno, es aceptable, pues wawqillaykuna pallaykuna, pero kikapatapiñataqmi que chay dueñonpa chay punta gamonalpa churinpa dueñonpa riki chay desalojo karun riki wawqillaykuna pallaykuna, este es para la mejora. Justamente ahí está Cerro Candela, kaypi kay pirqa kachkanña, kay pedazocha kay ruyaq qhawachaku chay chayllaña faltachkan, kay lawpis ña pirqa kachkanña, kay chawpi chayllaña faltachkan. Kay parte tukuykunanpaq, kay pistapas kaykama kachkanña, kaymanta hanaymanqa allpachallaraq, a ver kaypi menos yaykachisunchik kaypi kay nanchikta, porque manam completotachu rikukusqa. Ahí está, ahora sí. Ahí está completo kunan qawakuchkan, kay kaypim chay musuq pista kaykamaña hamuchkan, kaykamaqa obra tukurunña, kaynintañataqsi qallaykunqaku. Ratum kaytaqa riki chutakacharinqaku, ratuchallam kaychallañam faltachkan. Ahí está todo desde Grifo Tokio, wasita lliw taqmarun kaqay lliw kayna taqmarunku. Propiedad privada, propiedad privada nispa defendikuchkaptinkupas. Achka hawaqpim kay Marco Vidal chaqay chay famoso Volvo kay kaqta chay punta riqkuna riqsiq kanki chay famoso paradero Volvo. Chaytapas ampliotam ruwachikuchkan kay tayta Marco Vidalqa chaynacha oran karqa Avenida Huarochirí nisqan chaypas igual. Avenida kaynata richkan richkan hinaspa pirqaman chocarun, chaypi tukurun. Imat pasakurun? empresa chay avenidata dueñoyakurusqa hinaspan wasinta ruwakurusqa. Pero mana edificiochu kasqa, simplemente chaypi karqa wasikuna, tallerchu, fabricachu, almacenchu imay kakurqa, chayna wasikuna riki karqa, chaytam desalojarunku, hinaspa chaytapas kunanqa chay avenida Huarochirí nisqanta obrata ruwachkan. Kaymanta masta quizá rimarisunchik karqa mapakunawan, pero ya no, ya no es necesario, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, este es justamente Cerro Candela. Kaqay kaypi ruwachkanku, waqay waktami wasita taqmarunku. Allin anchusuta wawqillaykuna pallaykuna, casi 10 metros nisqanta o maschatarachusmi kayta riki taqmarunku. Kay lawllamantam karqa pirqa, kaqay wasipis kayna lliw cortasqaña kachkan. Waklawkama ri cortarunku, chaymi pasakurun wawqillaykuna, así que carretera central se viene mejoras. Chay tayta Marco Vidaltapas presidenteña kay mejor nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay carretera centraltaqa Municipalidad Provincial Metropolitano ninchu chaypiwanmi ruwachkanku, kay tayta Renzo Reggiardo paypiwanmi autoridadkunapiwan más de 300 policías nin, pero wawqillaykuna pallaykuna pim kaypi umalliykun Marco Vidal. Por lo tanto, Marco Vidal mana Reggiardotaqa ancha ni yuyankupaschu. Chay prensa limeña mermeleralla nin, incluso ahí está, videos está en página de Municipalidad Metropolitana de Lima, página de Municipalidad Distrital de Ate, y diferentes youtubers, chaypi kakuchka video riki wawqillaykuna pallaykuna qhawakuyta munankichik completochata imayna qallarirqa, ima horam, imaynañam avance kachkan, ahí está, videos wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, entonces, mientras kaypi chaqay wasita paskanku natin potototokuykun, chinapiñata wawqillaykuna pallaykuna paykuna wasita paskanku mana potototuqta. Muyuriqninmansi kayna riki chukurachinku kayna bolsata hina, hinaspa chay ukuchallapi wawqillaykuna pallaykuna llamkanku mana polvo lluqsimunchu hawamanqa. Ni runapas rikunchu, edificiokunatapas kayna mayturuspallam baqachinku. Imaynam construiptiki rikaw sutilla kay construinku natin suben, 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 chaynam kay edificiota paskaptinkupas baqan, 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 edificios de 30, 40 pisos wawqillaykuna pallaykuna. Kayna bolsawan chukuykachiptinkun kayna baqakun allillamanta, mana polvochaspa, mana hachachaspa, mana vecinonkunata rabiachispa, mana ni vecinonkunapas uyarinchu chay bullaqtapas. Entonces, tecnología wak Chinapi kachkan, haykapi kay Perú tecnologiakuna chayamun wak Chinapiqa manam ni vecinokunatapas rabiachinkuchu, mientras Limapiqa kay carretera central wakna lliw putututuykachinku hasta purikuqkunamanpas lliw riki aw, aunque purikuqkunapas waknaña qhawakuchkanku riki yaqa imatapas hinaña. Bueno, ya está, ya 9:16 wawqillaykuna palaykuna, noticias internacionales rimananchikta mamallay mama kay nawan riki kay invasionkunawan kay desalojokunawan riki pasarunchik horata. Manaña atisunñachu masta rimayta paqarinchik willakuykunata qhipiraykus chaykamuchkasunchik. Ripukullani wawqillaykuna palaykuna pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.